Winnipeg í Manitoba hefur ávallt verið eins konar höfuðborg vestur Íslendinga. 700.000 manna borg sem rís eins og klettaeyja upp úr rennisléttunni, miðstöð viðskipta og samgangna í fylkjunum Manitoba, Saskatchewan og Alberta og jafnvel einnig í Norður Dakota í Bandaríkjunum sem skammt sunnan við borgina. Hér búa þúsundir manna af íslenskum ættum, flestir í laglegum einbýlishúsum í úthverfum sem teygja sig langt til allra átta út frá skýjakljúfum miðborgarinnar. En hér eru nánast allir af útlendum ættum. Kanada varð ekki þjóð fyrir það leyti sem Íslendingar fóru að setjast þar að á seinni hluta síðustu aldar. Langflestir Kanadamenn rekja því ættir sínar út fyrir landsteinana. Þeir eru af breskum, frönskum og austur-evróskum ættum eða asískum og afrískum og suður-amerískum. Aðeins lítill hluti er af ættum indjána, frumbyggjana sem aldir sátu einir að náttúrulegum auðafum þessa næststærsta lands í heimi. Auðafin liggja utan borgarinnar, úti á flatri víðáttunni sem á heitum síðsumardögum gullin á að líta. Hér er eitt besta hveitiræktarland í heiminum, þessi blanda af hörðu frosti vetrarins, snöggum leysingum vorsins og miklum sumarhita annars vegar og einstaklega gjöfulum jarðvegi hins vegar tryggir yfirleitt góða uppskeru. Hér heita margir sveitabæir og kennileiti náttúrunnar íslenskum nöfnum líkt og fólkið sem stýrir afkastamiklum vinnuvélunum. Berar vinnufúsar hendur dugðu forfeðrunum, íslensku vesturforunum sem námu þessi lönd. Það sem upphaflega dróð á þessar slóðir var þó ekki landið, heldur vatnið, Winnipeg vatn sem Gimli stendur við. Gimli er nú snoturt fiski- og ferðamannaþorp en þegar fyrstu Íslandingarnir komu á þessar framandi og ókunnu slóðir 1875, fullir vonar og ótta, voru þetta fráhrindandi óbyggðir við strönd innhafs. Íslenskir forfeður Davids Arnarssonar hófu lífsbaráttuna hér allslausir eða þeir vissu að björg yrði að hafa úr vatninu. Winnipeg vatn 13. stærsta stöðuvatn í heimi á við hálft Ísland 500 km langt. Það fremur grunnt en stundum úfið og ef vindurinn blæs það varasamt. Nálægðin við hættur þessa landlukta hafs einkenndi bernskuár Davids líkt og stráka í íslenskum sjávarþorpum. My father was a fisherman when he was younger, and I remember as a child when there were storms on the lake, I remember sitting with my mother late in the evening, all of us gathered around the old wood stove in the dark, waiting for my father to come back. A violent storm on, having not heard from him, not knowing what would happen, and I can clearly remember one day when we were waiting and suddenly the door opened and there was my father in his oilers standing in the door, and it was a moment of just immense relief. We all just ran into his arms. David að verða 60. Hann á uppkomin börn og eiginkonu af sænskum ættum, Karol. Hvergi líður honum betur en í bjartri vinnustofu sinni við ströndina örskammt frá Gimli. David af Arnarsson fjölskyldunni sem þar einkum kunn af athafnasömum fiskimönnum, bændum og kaupsýslumönnum. Hann sker sig úr, kennir bókmenntir við háskólan í Winnipeg og skrifar, ljóð, leikrit og skáldsögur, en þekktastur hann fyrir smásögur sínar sem hafa verið þýddar á mörg tungumál. Hann heyrði íslensku talaða nánast daglega í æsku og gat sjálfur gert sig skiljanlegan þegar hann var barn, en svo kunnátta löngu horfin. Hann kanadískur höfundur, skrifar á móðurmáli sínu og frá norður-amerísku sjónarhorni. Söguhetjur hans tilheyra amerískri menningu og orðin sem streyma úr hugskoti hans ensk orð. En í verkum hans glittir þó áallt í Ísland, söguna og bókmenntaarfin sem íslensku vesturfararnir tóku með sér yfir hafið. Hvað það varðar virðist David hafa fengið svipað uppeldi og jafnaldrar hans hérna megin hafsins. When I was a kid, my grandfather loved to tell the stories from the sagas, and he told those stories as if they had happened here. For a child growing up, I would hear stories about, in my grandfather's word, when Grettir swam to the island with the fire. That was his favorite story. Well, Grettir Ásmundsson could easily have been somebody living in Gimli. I really thought
that it was probably Hecla Island he'd swum to. When he told about the burning of Njál, there was a burnt-out house not far from us, just west along the road, and I thought maybe that was Njál. For me, growing up, Icelandic saga and the local and particular place in which I was were merged into one, and nobody told me the difference. It was only much later that I discovered that these stories were not stories about what happened here, but ancient sagas. Við hefjum okkar sögu hér í hálfgleymdum og lítilfjörlegum kirkjugarði í Gimli sem fáir taka eftir og vita Þegar David var strákur, heyrði hann frásögn sem hann tengdi við langömmu sína, Petrínu. This is the old Gimli cemetery. It was used until about 1920, and then they built another one further out of town. This one was out of town at that time too, but of course the town grew and they needed a new highway. They built this highway and they built it right through the graveyard. They didn't know it was in the graveyard, but the working men discovered these bones, and so everything stopped and they took the bones. They didn't know what to do. They decided to bury them all in a single grave over here. Nú þessi kirkjugarður varla annað en auð lóð á götuhorni, en David sannfærður að í þessari fjöldagröf hvíli Petrína langamanns. Ein beinagrindin sem grafin var upp var með sítt svart hár og eina konan sem þarna var grafin og var með sítt svart hár þegar hún dó var Petrína. I wish somehow to restore her body from the mass grave to a single grave, somehow to, if you can't do it physically, maybe through an act of the imagination, we can try and recreate her whole. David hefur ekki miklar upplýsingar að byggja á þegar hann hefur leit sína fyrir vestan. Einhver minningarbrot þó til Petrínu í fjölskyldunni og hann röltir til Charlie föðurbróður síns þar sem hann hugar að netum sínum. Person would love to be able to turn back the pages of time and meet all these people. In Mother's family there was many interesting people. Oh, dating back from the beginning of time, I think. She always told me that she was from Irish kings. Royalty. Well, she was a queen. My mother was a queen of hearts, and I'm sure that her mother must have been very good too. What did you know about her? Very little. But, well, I knew she died about a week after childbirth, or 9 days. And there was a very beautiful woman, a wonderful person. Ekkert sem hönd á festir til þessa stúlku í Gimli nema handmáluð ljósmyndafinni sem alla öldina hefur hangið upp á vegg í föðurhúsum Davids og óljós saga unga konu sem ein flutti yfir hafið og fórnaði lífi sínu við að fæða barn sem síðar gat af sér feikistóra og kröftuga fjölskyldu í nýja heiminum. From the time I was a child, I wanted somehow to discover who this was. And it's taken me a long time, but I've decided now that I have to know. And the only way I can know is to go back to the place that she came from to try and find out what I can of the details about who she was. Leið og David kominn til Íslands finnur hann að þessi leit að Petrínu skiptir hann miklu máli. Hún honum eins konar táknmynd, fjallkona, fulltrúi Íslands, íslenskra sögu og menningar, uppruna hans sjálfs. Hann veit ekki hvaða upplýsingar að finna stúlku sem hvarf sporlaust frá Íslandi fyrir meira en 100 árum, en hann staðráðinn í að fræðast hana í gegnum þjóðina og landið.
Leitin hefst í Reykjavík. Ritstörf hans og bókmennta áhugi ráða ferðinni til að byrja með. Margir Íslendingar hafa lært við háskóla í Kanada og David hefur kynnst mörgum þeirra. Einn þessara námsmanna Guðrún Guðsteinsdóttir sem nú lektor í bókmenntum við Háskóla Íslands og sérfræðingur í verkum vestur Íslendinga. Þau þekkjast og hún fylgir David í Árnastofnun í vöggu íslenskra bókmennta. Látlaust hús við Suðurgötuna sem ber ekki með sér að þar séu geymdar helstu gersemar þjóðarinnar. David hefur sérstakan áhuga á því hvernig skáldskapur og sagfræði fléttast saman í texta þessara handrita, hvernig Íslendingasögurnar eru gjarnan sögur af fjölskyldum, sögur sem byggjast á og byggja upp ættfræði þekkingu. Yes, and genealogy here is always full of story. It's not important necessarily to descend from great people, but if they are people who have, interesting stories, that's what you really like. Íslendingasögurnar ekki síður stolt þeirra vestur Íslendinga sem rækta uppruna sinn en okkar Íslendinga sem hér búum. Grettir Ásmundsson og Njáll á Bergþórskvoli og aðrar hetjur íslensku fornbókmenntana voru þekktir menn í Manitoba þegar David ólst þar upp. Og hann getur, líkt og við hér, rakið ættir sínar til fornkappa. Ættfræði upplýsingarnar sem að finna í fornbókmentunum íslensku eru einstakar, líkt og bókmentirnar sjálfar, og Guðrún undirstrikar mikilvægi hins ritaða máls í menningu okkar. All things pass, only words remain, and words written in books are the ones that will survive you. Á Íslandi nútímas endurspegla dagblöðin þennan sérstæða þátt þjóðmenningarinnar með miklu ættfræðitengdu lesefni. Okkur finnst minningagreinar eftir vini og ættingja hins látna sjálfsagðar, en þær eru sér íslenskt fyrirbrigði sjást hvergi annar staðar. Here, yes, you have a young woman who has died, and you have 9 obituaries about her. Yes, but I must admit that this is too much. Of course, we wanted to get rid of it as much as we could, but we had a survey on these articles, and in the survey it turned out that people in Iceland are reading these obituaries nearly as much as news. Matthías Jóhannesson ritstjóri útskýrir fyrir David að margoft hafi komið til tals á Morgunblaðinu að breyta minningargreinunum, en það ráði þjóðarsálin ferðinni. Íslendingar vilja hafa þetta svona. We tried to shorten these articles. We tried to tell people be more exact. We tried to ask them not to so many articles. We tried to edit it, and we have sometimes crying people. But you see, this is a small community, David. In the olden days, everybody knew everybody. They were thinking of his family. Are they related? Were they related? They are still doing this. You are related for centuries in this country. What does these obituaries, what does this tell us, people in Canada, about Iceland? Without roots, there is no blooming flower. The roots, the better the roots, the blooming flower is more beautiful. David heyrir það margoft í ferð sinni að það sé sennilega einangrunin og fámennið hér sem gerir það verkum að Íslendingar hafa svo mikinn áhuga á sögu sinni og uppruna. Að ættfræðin sé okkar leið til þess að finnast við í senn fleiri en við erum og nákomnari hvert öðru. Hvað þetta varðar virðast Íslendingar vera á mörkum þess að vera þjóð og ein stór fjölskylda, stærsta fjölskylda í heimi. Þessi nálægð bæði milli fólksins sem nú býr á Íslandi og milli okkar og forfeðrana þykir David í senn heillandi og fráhrindandi. Something about this, I think of my great-grandmother Petrina Sophia in a mass grave, and I was horrified by that, but there's a kind of democracy to the mass grave that isn't here. I'm a little troubled where I didn't expect to be by this honoring of the dead. This is your great-grandmother, and this is just her ancestral tree. Later on this afternoon we will get her descendants that allegedly... Á Íslandi eru fjölmargir ættfræðingar sem geta aðstóða menn eins og David.
Þeir eru tæknivæddir og prenta út ættartré og nafnalista úr tölvum án fyrirhafnar. En íslensk erfðagreining hefur lyft einstökum áhuga og þekkingu Íslendinga og ættfræði á nýjan stall og í raun gert hana að undirstöðu nútímavísinda. Kári Stefánsson hefur líkt og margir aðrir velt fyrir sér hvernig þessi áhugi kom til. And the parliament, which is the oldest parliament in the world, was not only the legislative body, it was also the highest court in the land. But there was no executive power. So if somebody stole your sheep or peed into your water supply and was sentenced to death, you naturally had to carry it out, the sentence. And to carry out the sentence, you had to call upon your blood relatives, because blood relations came with the obligation to help people. And to be able to call upon your blood relatives, you had to know your genealogy. So you could argue that in the beginning, it was an equipment for social justice. His mother. Tölvur íslenskrar erfðagreiningar voru ekki aðeins fljótar að finna ættmenni David hér á landi. Það sönnuðu á svipstundu að allir Íslendingar eru skyldir. We have a common ancestor by the name of Björn Pálsson. Born in 1617. Yeah. And he was given a king's permission to marry his wife. Because they were too related. Right. So the two of us are the distant offsprings of a very consanguineous marriage. Yeah. Nice meeting, my old. David að byrja að átta sig á þeirri römmu taug sem sagan og fjölskyldutengslin mynda í daglegu lífi Íslendinga. Og nú komin tími til að snúa sér að ættingjónum. Í Reykjavík býr kona sem barnabarn Nönnu, litlu systir Petrínu. Hello, is Sophia Jakobsdóttir available? That's you? Oh, this is David Arneson calling. I'm a distant cousin of yours from Canada, and I'm in Reykjavik now, and I was wondering if it would be possible to meet with you. Okay, by the lake. You are Sophia? Yeah. Pleased to meet you. Yes. You look like your mother from the pictures. Oh, Or your grandmother. yeah. Yes. Well, it's very nice to see you. David heillaður af þessum fundi. Afl ættfræðinar sýnir sig. Skyndilega öðlast gömlu ljósmyndirnar í skúffum foreldrana og nöfnin, líf. Svipmótið leynir sér ekki. Ammenar Sofíu og langamma Davids voru systur. Now you have a daughter born in 1962? Yes, this is 62 This one? and 70. 70. I have a son born in 62, and I am born in the same year as you. I won't say what year, but 39. 39, yes. Yeah. Við ákveðum að koma við á einum stað enn í Reykjavík áður en við höldum út á land og athuga þær upplýsingar sem til eru Petrínu Sofíu í Þjóðskjalasafninu. We have here her church records. Petrína Sofía Arngrímsdóttir, born 1st of August 1876. Í kirkjubókunum sem íslenskir klerkar fylltu út öldum saman að finna upplýsingar fæðingar ár og stað, andlát, giftingar, fermingar og fleira. Einnig eru hér pappírar vesturferðirnar, útflutningsskýrslur í þúsundatali. Hér eru smáatriði úr hversdagslífi fólks, jafnvel þeirra sem dóu fyrir meir en 100 árum, meðal annars fermingarundirbúning Petrínu. Very good in reading. Her knowledge in Christianity is very good. Very good in Christianity. She writes good. David verður margs vísari hér, en hann fann þó ekki það sem hann vonaðist eftir. Á útflutningspapírum Petrínu kemur nákvæmlega fram hvenar og hvernig hún fór, en undirskrift hennar hvergi að finna. I wanted some kind of evidence in her own handwriting. I thought if it were a girlish scrawl, I would know something different than if it were a kind of mature, well-developed thing. I thought that I was going to find something, and so I'm still hoping for a kind of larger evidence. Nú komin tími til að fara út á land, segja skilið við söfn og sérfræðinga. Petrína kom aldrei til Reykjavíkur. Hún fæddist í Svarfaðardalum við vestanverðan Eyjafjörð. Þar ólst hún upp og þaðan fór hún vestur. Þangað liggur leið okkar.
Á leiðinni norður þurftu oft að stöðva bílinn. David Árnason býsna víðförull maður, en íslenska náttúran sló hann út af laginu. Þetta sambland af græna litnum á mosanum, á hraunbreiðunum og grassinu, kuldalegu yfirbragði víðáttana og himinsins og hitanum undir niðri, í senn tafði för okkar og jók skilning á tilfinningum Íslendinga til landsinsins. Og svo var David allt í einu kominn til fyrirheitna landsins. Hann sá hlíðar dalsins sem Petrína ólst upp í, sá það sama og hún hafði séð á hverjum degi fyrir meira en 100 árum. Right now it seems to me as if I've been for a very long time on this journey and that I'm coming now to the center of it. Héðan David ættaður. Hér bjuggu forfeður þessa kanadíska manns aldir á bænum Tjörn, sem mörgum kunnur, einkum vegna bræðrana frá Tjörn sem nú eru báðir látnir, Kristjáns Eldjárns og Hjartar Þórarinssonar frá fjölskyldna þeirra. David ber að dyrum hjá Árna Hjartarsyni, frænda sínum, og kemst að því að fjölskyldan að Tjörn veit sitt hvað Petrínu. Petrína decided to go to America. Everyone was against it, that she would go because no one other in the family was going there. But the story says that she was engaged, maybe informally, she was engaged to a man that she didn't love, and she wanted to break it up somehow. Í kirkjugarðinum að Tjörn hvílir fólkiðinnar Petrínu og þar byrjar David að púsla saman sögu langömmu sinnar og þar með hluta sinnar eigin sögu. Hún var dóttir Arngríms Gíslasonar málara og Þórunnar Hjörleifsdóttur frá Tjörn. Hann var listamaður og að Gullbringu, lítilli jörð rétt ofan við Tjörn, byggði hann sér vinnustofu við bæinn sem nú hefur verið breytt í lítið safn, enda fyrsta vinnustofa listamanns á norðanverðu landinu. Hann var lítill búmaður og fjölskyldan var fátæk. Þarna lék Petrína sér í æsku, elst 4 systkina, áður en faðir hennar dó 1887. Petrína Sofía was 11 or 12 years old when Arngrímur died, and the family broke up and moved away from Gullbringa, and I guess it must have had its meaning for her life. Andlát Arngríms föður Petrínu var líklega upphafið að ferð hennar yfir hafið. Þegar hann dó auralaus flosnaði fjölskyldan upp, systkina hópnum var skipt og börnunum komu fyrir hjá ættingjum hér og þar. Petrína og móður hennar voru teknar inn á heimilið að Tjörn, þar sem fyrir voru 21 í litlu húsi. Þetta voru harðinda ár. Sjaldan hefur verið jafn kalt á Íslandi og á aðal vesturfaratímanum frá 1870 til aldamótana 1900. En það var ekki aðeins fátæklegur kostur hér heima sem ýtti við Petrínu og öðrum Íslendingum sem áttu erfitt. Vesturferðir Evrópumanna stóðu sem hæst. Ný flutningatækni, gufuskip og járnbrautalestir höfðu gert ferðalög almennings möguleg. Frá því fyrstu vesturfararnir fóru frá Íslandi upp úr 1870 að frumkvæði þingeyskra stórbænda og þar til Petrína tók sína ákvörðun 20 árum síðar voru vesturferðirnar orðnar snar þáttur í lífi Íslendinga. Umboðsmenn kanadískra skipafélaga, einkum Sigfús Eymundsson hjá Allan-félaginu og agentar eins og Baldvin Baldvinsson, vestur-íslendingar sem voru á launum hjá stjórnvöldum vestra, stunduðu hér harða sölumönsku og buðu ódýr fargjöld, bújörð fyrir vestan, uppihald og lán, allt í einu pakka. Vesturheimur var ekki fjarlægur, hann var allt í einu nálægur. Jafnvel fátækasta vinnufólk þekkti orðið einhverja fyrir vestan. Allir gátu farið. En það var einnig eðlileg andstaða gegn vesturferðunum og Árni segir við David að fjölskyldan að Tjörn hafi verið harmi slegin þegar Petrína ákvað að fara. Everyone loved her. They said that couldn't bring good luck to go, and when she died, everyone thought that all the bad expectations had fulfilled. But this is over 100 years later and you still remember her. Yeah. Why is this? Well, this is the part of the family story, I think, and we always are talking
telling stories. Þarna í Svarfaðardalnum þessi 19. aldar stúlka að lifna við í huga Davids. Sagan sem Árni hefur sagt honum og það að hennar skuli yfirhöfuð minnst vekur furðu. Hún var aðeins 17 ára þegar hún fór og sú staðreynd að einhver skuli hafa eitthvað hana að segja 108 árum síðar skýrir ef til vill betur en margt annað það afl sem býr í ættfræði. If she had been somebody famous, if she had done some spectacular things, you would expect that she would be remembered. But who would remember someone who left so young with so little claim to fame? And yet there she is. It was simply her character, her goodness, that she was a wonderful person is how she's remembered. They remember. They remember. They remember her, and in so doing, they make my fantasies real. Heppnin með David. Ragnar Stefánsson, jarðskjálftafræðingur sem kvæntur Ingibjörgu Hjartardóttur frænku Davids, 60 og hann býður til veislu. Bortri. Blessaður. Já, blessaður. Ert þú Davíð? Ég Davíð. Þetta stórveisla að íslenskum sið fyrir vini og ættingja Ragnars og Davids. En ég vil segja það Davíð Árnason, hann ættaður hérna frá Gullbringu og hann kom hingað í dalinn að leita róta sinna eins og margir hafa nú reyndar gert af Vestur-Íslendingum, en ég vil leyfa mér að fullyrða að enginn maður hefur lent í öðru eins að finna ræturnar þegar leitir yfir salinn og sá þetta furðulega lið sem hér hafði safnað saman og allir tengdust á einhvern hátt Tjörn og Gullbringu eða Ragnari Stefánsinni þar í gegnum. Í fjölskyldunni frá Tjörn margir framúrskarandi listamenn, frændfólk Davids, fólk sem lítur á tónlist, myndlist, ljóðlist og leiklist sem sjálfsagðan hluta hversdagsins. Á hljóma sem flögruðu mig, því þau voru allt saman orðlausir draumar ástina, vorið og þig. Þessi listræni strengur og hæfileikarnir sem við blasa koma David á óvart og ekki síður að listamennirnir sinna öðrum störfum. Þeir koma ekki fram sem atvinnumenn, heldur sem vinir að færa afmælisbarninu gjafir. Vorið kemur heimur hlýnar hjartað mitt. Til hamingju. Like a good Western Icelander, I will read a poem that I have just written, and it's in both English and Icelandic. Í sveitinni í Manitoba, þar sem David ólst upp, var takmarkaður áhugi á listum og David var nokkuð sér á parti. Í Svarfaðardalnum líður honum eins og hann hafi ætíð áttar heima, þótt hann tali ekki nema örlitla íslensku. A scholar from Svarfaðardalur read a poem in this very salad, but the women from Tjörn said you look like a björn. You were like Ragnar Skjalti the Svalur.
Dalurinn heillar David Árnason. Fjöllin háu sem stundum snjóar í á miðju sumri, stillurnar og rokið, birtan á miðri nóttu. Þetta umhverfi svo stórbrotið að það verður miklu meira en landslag. Það hlýtur að verða hluti á fólkinu sem býr þarna. Það útilokað annað en að Petrína hafi þjáðst af heimþrá. It's a really exhilarating thing to see this and to think, I guess, that my ancestors made this their ordinary place and that they lived with beauty. It's a wonderful thing. Íslendingar og íslensk stjórnvöld hafa að undanförnu sýnt vesturferðunum og vestur Íslendingum aukna rækt. Ekki síst hefur forseti Íslands, Ólafur Ragnar Grímsson, hvatt til aukinna samskipta yfir hafið. Þegar Ólafur Ragnar frétti af ferð Davids bauð hann honum til sín á Bessastaði og þeir ræddu sérstöðu íslenska samfélagsins vestra og hér heima. To be able to preserve yourself as a nation for 1,000 years in this difficult country and to preserve the language and the poems and the culture, you needed to have a certain view of yourself as something special because you were part of a nation that had survived. Our generation in Iceland is really the first generation that can look at this Icelandic immigration without anger, because the big wave of immigrants took place during the peak period of the Icelandic independence struggle. There was a sense of those who had left had sort of deserted the independence struggle. And in a sense, I think it is impossible to be an Icelander without valuing your ancestors and their great struggle. And I found it also a great tribute to Iceland that somehow you realized within yourself that in order to finally understand who you are, you had to come to Iceland. Ferðalag Davids hér á landi endar þar sem för Petrínu hófst í höfninni á Akureyri. Á vesturfaratímanum komu hér skip á hverju sumri og tóku með sér hluta þeirra tæplega 20.000 Íslendinga, tæpan fjórðung þjóðarinnar, sem vildu fara. Þessar ferðir voru farnar á þeim tíma sem samgöngur voru nánast engar á Íslandi. Hér voru þó engir vegir, aðeins reiðslóðir. Vesturfarar höfðu því mikið fyrir því að komast með farangur sinn að brottfararhöfn og þurftu oft að bíða dögum og jafnvel vikum saman eftir skipinu. Þá loks hefur farþegum með ferðakofort sín verið róið út í skipið sem legið hefur á pollinum. Það síðasta sem Petrína sá af heimaslóðum sínum var þessi sjón, þessi fjöll, Eyjafjörðurinn af skipsfjöl. Hvað hefði gerst hefði hún ekki farið? Hefði hún gifst bóndanum sem hún var að flýja? Hefði hún eignast stóra fjölskyldu á Íslandi, allt aðra en þá sem David hluti af? Hvað hefði gerst ef engin hinna vesturfarana hefði farið? Það veit engin. En líkt og aðrir vesturfarar vissi Petrína áræðanlega, þegar hún yfirgaf allt sem hún þekkti, að líklega kæm hún ekki aftur til Íslands. Within 3 years, she had founded another huge family on the other side. She was dead, but she lives on in the flesh of the people who descended from her, and in the spirit of the people who descended from her. If the family, if the people who left have that kind of spirit, that kind of energy, that kind of willingness to risk, I don't think they can go wrong. 17 ára stúlka hefur þurft að hafa kjark til að takast þessa ferð á hendur ein. Samkvæmt því sem fjölskyldan að Tjörn veit best, gekk Petrína úr dalnum sínum inn á Akureyri til að ná vesturfaraskipinu. Hún tók ferðasögu sína með sér í gröfina, en flest vesturfaraskip sigldu til Skotlands og í Glasgow var stigið borð í stærri skip þar sem Íslendingar hittu fyrir annarra þjóða ferðalanga. Frá Glasgow var siglt yfir norður Atlantshafið. Þetta voru oft erfiðar sjóferðir,
þrengsli mikil borð, sérstaklega á neðsta farrými þar sem Íslendingarnir voru yfirleitt, maturinn framandi og margir urðu veikir á leiðinni. Furðuheimar vestursins biðu sveitafólksins í höfninni í Quebec-borg þar sem farið var í land og í gegnum læknisskoðun. Eftir stutta viðdvöl þar hófst 10 daga lestarferð til Winnipeg. 1893, þegar Petrína kom til Winnipeg, hefur verið vel tekið á mótinni líkt og öðrum Íslendingum. Borgin var á þeim tíma í miklum uppgangi og þar var lifandi íslenskt samfélag. Vitað er að Petrína var í Winnipeg veturinn og leiða má líkur að því að hún hafi notið aðstóðar langt eldri hálfsystur sinnar sem hún hafði aldrei séð áður. Nanna Sofía Arngrímsdóttir var þá orðin Mrs. Benson, kona Benedikt Jónssonar Benson söðlasmiðs, en þau bjuggu við góðefni í Winnipeg í þessu hverfi, Íslendingakverfunni í norðvesturhluta borgarinnar. Hér voru heilu göturnar meira og minna íslenskar, enska heyrðist vart töluð, en það bjuggu 5.000 Íslendingar þarna aldamótin, 4-falt fleiri en á Akureyri og lítið færri en í sjálfri Reykjavík. Þarna voru þá íslenskar verslanir og þjónustufyrirtæki, íslensk blöð, tímarit og bækur komu út, íslenskar kirkjur, fleiri en ein og fleiri en tvær, með kröftugu safnaðarstarfi sem séra Jón Bjarnason stýrði, en hann var þó eins konar þjóðhöfðingi Vestur-Íslendinga. Og þarna var líka óskipulögð íslensk samhjálp. Sjálfsagt hefur Petrína fengið vinnu veturinn með aðstoð einhverja Íslendinga sem þjónustustúlka, líkt og svo margar ungar konur, kannski við að strauja. Næsta vor fór hún með gufubát Norður Rauðá sem rennur í Winnipegvatn til Nýja Íslands, hinnar upphaflegu nýlendu Íslendinga í Kanada. 2 áratugum áður, 22. október 1875, voru 250 fyrstu íslensku landnemarnir á þessari sömu leið. Þeir voru á nokkrum flatbotna prömmum dregnir af litlum báti. Veðrið versnaði skyndilega og vatnið varð úfið og ógnvekjandi. Ekki var annað að ræða en að skera prammana frá og þá rak að landi. Þessi atburður, landtakan við Víðines, er orðin þjóðsagnakendur og markar upphaf byggðar Íslendinga í Kanada í hugum margra Vestur-Íslendinga. Strax eftir að fólkið komst á þurrt fór að kólna og viðtók erfið lífsbarátta í óbyggðum. Kuldi, vosbúð og bólusótt dró marga til dauða, einkum börnin. Næsta ár bættust 1200 Íslendingar við í þetta afmarkaða ríki við vatnið, Nýja Ísland, sem ungur Eyfirðingur, Sigtryggur Jónasson, stýrði. Hann hafði samið við Kanadastjórn land fyrir Íslendinga og hann hafði ásamt fleirum fundið það. Nýja Ísland var tíma sjálfstætt ríki með eigin lögum, þingi og skóla. Þetta land í landinu var einstakt í sögu Kanada og það endist í 12 ár. Nýja Ísland var erfitt land til ræktunar. Víða var það votlendara en góðu hófi gegndi og moskítóflugur gerðu skepnum og fólki lífið leitt. Margir fluttu burt og settu stað í öðrum hérðum. Árið 1887 voru aðeins 250 eftir og Nýja Ísland var hluti af Manitoba fylkinu. 1893, þegar Petrína kom þangað, hafði aftur fjölgað mikið. My family, various parts of it, came at different moments to this country. My maternal grandmother was the first baby girl born in the New World, in the Republic of New Iceland. One grandfather who came over in 1876, another group, other grandfather came and grandmother came over in 1883. The last of them was Petrina Sofia, who didn't get here till 1893 when things were fairly well established, but my family goes right back to the very roots of the settlement. Íslenska arfleiðin sem einkenndi Gimli í upphafi hefur á meira en heillu öld breyst í eitthvað sem kalla mætti vesturíslenska menningu. Íslendingadagurinn er einhver elsti þjóðlegi hátíðisdagurinn í Norður-Ameríku. Hann er nú haldinn í 110. sinn. Þetta er vestur-íslensk hátíð, ekki íslensk. Hún er fyrst og fremst haldinn til að heiðra minningu landnemanna vestra. What does this mean?
It means that we are all one. We take an awful lot of pride in our heritage and in our grandparents. I think that goes without saying that they were probably the most important people in our lives, and we just cherish a weekend like this to be able to be together again. Absolutely. Það 2000 íbúar í Gimli, en Íslendingadagshelgina í byrjun ágúst bætast við 40.000 gestir. Flestir, en ekki allir, af íslensku bergi brotnir. Nobody misses the parade. The entire town, the entire community, thousands and thousands of people come out here, and it's just the kind of the music, the band. You get a real sense of the kind of exuberance that shaped this whole day and makes it special. Þegar skrúðlestinni lýkur tekur við hefðbundin dagskrá þar sem fjallkonan, fulltrúi hinnar íslensku þjóðmenningar, heiðruð. Einu sinni á ári minnast vestur Íslendingar uppruna síns með þessum hætti. Íslendingadagurinn þó ekki allur þar sem hann séður. Hann hefur dýpri merkingu en við ókunnugum blasir. Hann eitt allsherjar ættarmót. Fyrir og eftir hina opinberu dagskrá hittast fjölskyldur og vinir. Á fögrum, löngum og hlýjum sumardegi hittist fjölskylda Davids úti á Víðinestanganum við Gimli, þar sem hann og nokkrir bræður hans eiga hús. Early one morning, just as the sun was rising, I heard a maiden singing in the valley below. Oh, don't deceive me. Þetta venjulegir Kanadamenn, en jafnframt fólk sem á allt rætur sínar rekja til Íslands og til einnar stúlku. Many of you will know this picture. It hung on Amma's wall for years and years and years, and she told the story again and again of her mother who at the age of 17 had come to Canada and who had died giving birth to her at the age of 20. Nánast ekkert vitað síðustu ár Petrínu, árin hennar 2 í Gimli, annað en að hún hitti og giftist ungum manni úr Þingeyjarsýslum, Baldi Andersson, kraftmiklum ævintýramanni sem seinna var þekktur í íslenska samfélaginu. Eitt af uppátækjum hans var að flytja fólk með hundasleðum. Kannski hafa Petrína og Baldi hist í einni af þessum ferðum og fellt hugi saman. 1896, þegar Petrína var 20, eignuðust þau dóttur. 9 dögum síðar lést hún, eins og svo margar konur í þá daga, af veikindum sem tengdust fæðingunni. Áður en hún dó, skírðu þau litlu dóttur sína Petrínu. Petrína Sofía Arngrímsdóttir virðist hafa verið ofur venjuleg stúlka, ein af fjöldanum, en hún var líka sérstök og merk eins og við öll. Þegar menn sökkva sér ofan í sögu sína og leita upplýsinga forfeðurna, líf þeirra og viðhorf, fer ekki hjá því að þeir læri sitthvað sjálfa sig. Þá gildir einu hverrar þjóðar þú ert. Og sagan öll, saga héraðsins, landsins, sjálf mannkynssagan, miklu mun merkari og lærdómsríkari ef þú getur tengt þína eigin sögu við. I would say that you couldn't do a more rewarding thing in your life than to do that, to sit down, to do the quest, to go through it and find the relatives, make the contacts. Every addition to the sense of family that you have with the world gives you a greater sense of where you belong in it.